43, delle ore 13:20 per Roma Termini, è in partenza dal binario 9. Ferma a Milano Rogoredo. L'ambiente smania in testa al treno. piano.